bagaimana kita dapat memperoleh malam Lailatul Qadar? Ini tentang malam Lailatul Qadar, untuk memperolehnya. Ini seperti apa, Teungku? Silakan. Menurut Imam Asy-Syafi'i, itu beliau lebih cenderung kepada 10 yang terakhir. Tapi tidak menutup kemungkinan malam Lailatul Qadar itu ada pada seluruh malam bulan Ramadan. Jadi, dari sa puasa malam 1 Ramadan sampai malam terakhir Ramadan, itu berpotensi, berpeluang malam tersebut menjadi malam Lailatul Qadar. Nah, Lailatul Qadar nyoe sepakat ulama tidak terjadi pada bukan bulan Ramadan. Nah, maka bila Lailatul Qadar berada di dalam bulan Ramadan, nyoe nyang inti geutanyoe harus betul-betul tajaga, taperhatikan dan bersiap-siap untuk memperoleh Lailatul Qadar nyan seluruh malam bulan Ramadan. Karena seluruh malam bulan Ramadan berpeluang. Walaupun peluang yang sangat besar mendapatkan Lailatul Qadar adalah bak malam yang 10 terakhir. Dan dari malam yang 10 terakhir nyan, yang paling berpeluang menjadi malam Lailatul Qadar lom adalah malam yang ganjil. Ya. Jadi banmandum na peluang, tapi na peluang yang lebih rayeuk, dan na yang peluang yang lebih ubit. Pakon lebih rayeuk peluang nyoe untuk bak malam-malam yang ganjil nyoe? Karena berdasarkan pengalaman yang ka geualami oleh para salaf-salaf dan para aulia-aulia. Nah. Oleh karena nyan, bagi geutanyoe leubeh gét tajaga aju. Dari malam 20 Ramadan sampai seterusnya, nyoe jaga aju malam nyan. Baik itu ganjil maupun genap. Karena itu adalah peluang yang paling besar untuk menjadi malam Lailatul Qadar. Paling kureueng, paling kureueng lé geutanyoe tajaga malam Lailatul Qadar nyan deungon cara tajamaah bak watée Isya dan tajamaah bak watée suboh. Karena neupeugah dalam hadis deh, soe mantong nyang berjamaah bak watée Isya dan bak watée suboh, ha, nyoe ka dicok bagian jih daripada malam Lailatul Qadar. Artinya, walaupun hana cok mandum, tapi kana cok sebahagian, kana cok bagian jih daripada malam Lailatul Qadar. Maka nyang inti jih tajaga lé jamaah bék tuwoe. Jamaah Isya dan jamaah suboh. Dari malam yang terakhir nyoe. Kemudian talanjutkan lom dengan ibadah malam, iktikaf dan sebagainya. Karena istilah jih, malam Lailatul Qadar ni kan sebagai semacam bonus. Ya. Yang kadang-kadang han tareumpok lé geutanyoe dengan ibadah biasa. Karena ibadah biasa, ibadah bak watée-watée nyang biasa, balasan jih standar. Ya. Ha. Tapi nyoe semacam, meunyoe tareumpok Lailatul Qadar, nyoe untuk upgrade geutanyoe. Untuk upgrade ke yang lebih tinggi lom dengan cara yang pintas. Ya. Ha. Maka semoga tameudoa bak Allah supaya artinya beumeureumpok malam Lailatul Qadar nyoe. Karena ibadah simalam, ibadah saboh saat bak malam nyan, nyoe leubeh gét daripada 1000 buleuen, kan? 1000 buleuen. Nah, kualitas jih nyang peureulée neupeugah, kon kuantitas. Ha, mutu jih leubeh gét daripada ibadah 1000 buleuen. Ya. Até geubalah lé Allah singoh uroe akhirat. Ke dalam hati, watée ka tareumpok, oh, Lailatul Qadar, ka hana payah seumayang lé, kan lé ibadah meunoe kan. Ya, jadi kan jumlah berbicara, tapi mutu jih. Mutu ibadat tu leubeh gét daripada puranan jih nyan, 1000 buleuen. Paki datang, oh, teungoh uroe akhirat dak kalon. Nyang meunan bukan. Dan berdasarkan hadis-hadis nyang ka neupeugah Nabi, cit lagée nyan. Hawa teuh singoh geupahala nyang luar biasa nyan. Ha, karena nyan adalah bonus geutanyoe. Karena geutanyoe ngon gaji biasa kadang hai tapeugah rumoh. Kan? Ha, tapi kadang-kadang ban na fi bacut, nyang ka ék tapeugah rumoh kan? Ya. Karena gaji biasa standar untuk kehidupan standar dan sebagainya. Tapi ban na peluang, adapun fee rot operasional dan sebagainya. Nyoe ka leubeh mudah lom. Ka ék tapeugöt rumoh dan sebagainya. Ya, kan? Hai tanyoe na tameukat, na tabuka fotokopi. Mé gaji biasa keu hana, tapi ban na tender fotokopi. Adapun na kegiatan, na tender percetakan, kan ka leubeh le lom penghasilan geutanyoe. Nyoe adalah lagèe nyoe cit. Nyoe lah semacam bonus nyang neubri lé Allah untuk mengupgrade pendapatan pahala geutanyoe. Baik dari segi mutu pahala geutanyoe. Tapi balah luar biasa singoh hawa tu, mé meurumpok. Maka hana treb nyoe. 10 uroe sagai, 10 malam payah tajaga beutôi-beutôi, hana treb. Hana sebanding dengan pahala nyang neubri singoh. Sementara umu tanyoe, umu tanyoe, Teungku. Umur geutanyoe adalah na umu leubeh kurang sekitar 63 thon. Iya. Dalam sithon nyan 365 uroe. Hana troh meu 10 persen dari sithon bri tapakèk. Ya kan? Ya. Karena sithon 365 uroe, 10 persen jih 36 uroe leubeh kurang. Nyoe hana troh. Cuma 30 uroe sagai. Leubeh inti lom, 10 uroe sagai, artinya 10 malam sagai payah tajaga. Ya. Nyan, makanya marilah tapergunakan kesempatan yang akan tahadapi nyoe, yaitu peulom nyoe mantong-mantong na peluang tanyoe duek tarumpok. Ya. Nyoe segera mempersiapkan diri untuk mendapatkan Lailatul Qadar. Insya Allah akan, meunyoe geutanyoe bersungguh-sungguh akan tarumpok. "Man talaba syai'an wa jadda wajada." Soe mantong nyang mencari sesuatu dan bersungguh-sungguh, insya Allah akan memperdapat.